Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglayos iti lugar da Pablo, nga uray a pagbiitlaan ti panagtudo na. Isu nga imakarda nga rod iti evacuation center. Iti sabali a bangir, saan akayat apansinan ni Don Arman dagiti pamagbaga ti asawa na. Isu ang nagrikyarda, kat natong panapayan ti asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ta serya tayo itaalawas na puluan. Trahedya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Bayam lang ni Papa Mama, aramidan nalatan ti kayat na. Total, isu ti turay dito'y balay. Nita. Kan maysa, awan matlaang patag ko kan kwa na. Napatpatag nga dayo ti kwarta, ngam iti siya ng anak na. Iya. Gusto na itan anak ko. Di mo sungba-sungbatan ti amam. Ang mga noon niya pa'y ti maaramid na kan ka. Arman pa nga asim, di mo saktan ti anak ta. Maawatam kumamot ti riknana. Makamu kayo nga gina. Sana siyak ti rumukmaka na kayo. Val, saan ta pa yan alpas? Diyak magustuhan ti panagsungsungbat mo kanyak. Okay ka kadilaan, Val. Saan ka kadian nasakitan iti panangiduron kan ka ti amam? Saan, Mama? Gaputan na saksakit kanyak tinamwak. Nga illegal lager gayam ti amak. Ala, tumakder ka ditan. Ang mga noag subli dito ni papam, kat nakarkaro pa'y ti aramidan na kan ka. Diyak kayat ama pasamak ti kasta. Dahil ta ti madikada kayo, Mama. Di yu kabaalan a kontraan ni Papa. Ngam no siyak. Diyak to kanunungan ti kasya nga aramidan ni Papa. Nga uray pa'y kagura, kan saktan nakmanen. Di mo lang amin amunoan niya ti kabaalan ti amam nga aramidan, iho. Nga bala, maawatak dirik nam. Sige, mabit lang. Inak mangala iti pangagas ko kadag iti takyag mo. Limita man, gapo iti panang mas ti amam kan ka. Val, apay nakasuot ka iti eyeglasses. Itaman pa makita kang agsuot iti kasta. Ako ang amin, John. Nasakit ngamin ti matak. Isuan nag-eyeglasses sak. Kasta ka di? Nan, kita agman. Amangan mat no limabaga. Asahan. Alakid din, umay kan. Mapantan iti sumaron a subjekta. Amangan numala daw ta. Ay, sige nga Rod, umay kan. Agpaypayapayan dagiti daddo makadalan tayo. At dadan iti classroom iti next subject tayo. Adakon Don Arman. Anya ti bagayo? Apay akilat a pinayabandak. Uno pa inumundak ka di iti imported nga arak yo. Sumardeng ka. Arak ko laang dagitoy. Sana maibagay kan ka ti kakastoy nga arak. Gaputang hinginaen. Ni Don Arman mat. Sana to'y arak ti paginteresam. Dumgag ka. Tadamanan ipaaramid ko kada kayo. Masapul nga adupay akayo ti mai-deliver kini Mr. Chua. Mapan kayong tumanan nagpukan iti kayo intong Domingo. Nawatam? Mabalin ko mama Don Arman. Ang amangan mo dakkel akayo ti masapul da. Babasitin dagiti nabati akayo di tabantay. Saan pa yung mabalin na pagbalin ni na troso? Andiya. Sana mabalin nga awan kayo maalayo. Numasapula mapan kayo iti kabangibang nga ili. Aramiden nyo. Basta kasapula ti kayo. Apayan Val, aginom ka matan iti arak. Ada ka di parikot mo? Nanggayang nakid di nga ginom. Siyak ti makam mo. Pasensya kan Val, ngam jak agin inom iti arak. Amumet, talaga sana agin inom iti arak. Pasensya ka na. Sige. Taduan nak lang arudan dito ba? Kaya't ko talaga ti aginom. Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Anya nga ti parikot mo.
Mabalin mo mat nga ibaga kanyak, nga nyaman timang re-re-ribukan ka. Agpagayam ta. Kasagana ka dun nga, iti anyaman nga ibagam. Mabainag. Alam, sige. Tungag ka. Ibagak, doon yan po no parikot ko. May papanday to itipod no abori. Ti amak. Sigurado ka kaditi daytang yung bagam? Ni pa bam ti utak iti pan nakapukan dagiti kayo dito lugar tayo? Wanjo. Kat, nasakit tinakam ko. Gaputi kasta anabak. Babainag pa yun kada kayo. Agkalma ka lang, Val. Awan basol mo iti kaslingar aramidan ti amam. Kaya't masidiran ni Papa. Gamamok ng awan gawin ko kankwana. Ala, gusto daytan. Itulog ka rin di balay yun. Padasam tulangan na kasarita ti amam. Barang denggan na ka. Kat isardeng ng ti kastangar aramidan na. Anya ti kunam, Jun anak ko. Ti ama ni Val, akaadalam ani Don Arman ti kang runaan nga utat iti illegal laging dito'y lugar tayo? Wananang, iso analadawak ang nakaawid. Gaputayin tulod ko pa ni Val iji balayda. Nagbartak ngamin. Anyan. Uray nagado ti kwartada. Luag saksakit mo tinakam ti anak na kankwana. Awan mo't lang serbina. Isugayam akanayon nga aglayos dito'y lugar tayo. Nga uray apagbiit laang ti panagtudo na. Gaputa awanen dagiti dadakkel akayo amang kontrol iti danom a bumaba. Husto ka, anak ko. Ala, agadal kayo anaimbag. Tanwadan to napintas agasat yo. Mapantay ulangan agnaad iti sa bali a lugar. Kay kayat ko pa hinukasta, tatang. Talaga ngamin anak kabut-butengan dito'y lugar tayo. Papa, at kayo pa'y maggayam dito sa alas. Sige makaturo-turo ka kon. Panawan kan dito sa alas. Pasensya ka na. Nabarte ka ngamin. Kaano pa yan nasursurom ti aginom iti arak, Val? Saan ka lang nga basta naginom? Nagbartek ka pa yan. Abay, anya ti parikot mo? Amo mo ti parikot ko, Papa. Ang mga nudi mo kabalan nga awatan no ibagak. Taan niya kumati parikot mo, ha? Ibagam kanya kita. Masaksakay na anak, Papa. Hindi ko masan titakyag ko. Anya man ti mapaspasamak dito'y. Apay amas-mas masaman ti takyag ti anak ta. Gaputa nagbalinin na bastos ta anak mo. Kita man, nagawid na bartek. Pastusen nakpayag nga amala. Awan madingar aramidag, Papa. Isungay batan niyo ko matitakyag ko. Val, apay ngamin anabartek ka. Natural ang makaungat ti amam, gapot kasta ti inaramin mo. Kayat ko lang ang makalipat, Mama. Kayat ko ang malipatan. At yamak kat may sa dagas at tao. Talaga ka di apagpungpungtutin nak, ha? Ibagbagak lang ti amok, Papa. Gaputa day ta tinabatad a kinapudno. Sumartang kan! No di ka palagsartang. Makaraman kan kanya. Masakitan kayo lang. Gapu iti kinapudno amang manggagyo kanyak, Papa. Huston, iho. Ang mga nudangran na kamanan ti amam. Anya, ni Don Arman ti kang runaan nga agpapapukan kadagiti kay kayo iti lugar tayo. Kunam, Jun anak ko. Wananang, mismo ni Val tinang ibaga kanyak iti dayta. Anya? Unay matin no kasta. Ang amala, baybayan tayo. Awan mo't lang ti maaramidan tayo. Gaputa sigurado ang nabilag at tao ti kapat ni Don Arman. Husto ni tatang yo, anak ko. Diyak kayat amay sagmak kayo. Gapula ang itiday tabanag. Wen tatang, nanang.
Tungpalin mi dayta. Tapno saan kami ama isagmak. Sige kagadwa, darasan tayo tagpukan ha. Ngayon dagiti lang dadakkel ti pukanan nyo. Nagsaurmat ni boss! Di na pa imat intad titangdan tayo! Uwin nga rod, gamala, anusan tayo pailan. Barang itid ng tumot lang titangdan tayo. Alang rodin, darasan nyo tagpukan iti kayo. Apa ya sinurot na kami dito bantay. Di kay kadiagdanag, agpukpukan kami iti kayo. Ngem ininot laang. Ang mga numakadlaw dagiti tao, ket ipulong da tayo. Awan bibiyang ko. Basta ramiden yu ti kayat ko. Masapul nga adu ti mapukan yu akayo. Tapno adu ti may deliver tayo kada Mr. Chua. Matungpal, Don Arman. Sige, ubing! Agawan yu ti agpukan iti kayo. Adu pa'y dagiti mabalin na pukanen. Kwarta amin ti pagbalinan dagitoy akay kayo. Apaya kasla na nagtipang panunutan, Pablo Lakay. Itay payapalpaliiwan ka. Di ka unay matagtagari. Amok nga da pa kariribukam. Naggapuak iti sa kaanan ti bantay itay malambakat. Mapanak la kumamangayo iti pagsungrub tayo. No adadag iti nagango asa nga dagiti kayo. Wen, adamat insangpet mo sa nga dagiti kayo. Adangag pa'y suinsangpat ko. Gaputa ado tinagabsuon asang sanga ijay sa kaanan ti bantay. Saan nagagangay? Gaputa kasla na igagara na ipanpan ijay. Kasla ado akayo tinaggapuan dagi ijay asanga. Anya ti kayat mo asawan, Lakay. Patsik anagsanga anda iti troso dagi ijay bangat. Kat mabutengak iti mabalin na mapasamak. Kasanon, numaibus dagiti kayo dita bantay. Talaga nagbanglutiin na po'y analuto iti kayo, nanang. Katuan mata talaga, Angel, anak ko. Natural nga min, ti pan nakaluto na. Isungain kay tumanen mangayo ka ni Manong John, tatang. Mapanyo alaan dagiti nagsangaan da dun Arman ije sa kaanan ti bantay. Sayang matlang dagi jay. No kasta, pudno ti atak ko. Troso tinagtaudan dagi jay asanga. Buwan, tatang. Nakita mi iti na minsan kadaval. Nagkukuyog kami ngamin kada Manong. Ni Val. Kat sinurot mi ti amana. Iso an na imatangan mi ti inaramid da. Anya, ay na anak ko. Saan yun ton nga ulitin ti sumurot kan ni Val? Ang mga numakita na kadayjay adon kat maisagmak kayo. Win, nanang. Damag ko an narungsot kano dayjay adon. Di mi lang ngamin kayat apaayan tikid daw ti gayam mi anival. Kayat na ngamin amatakwatan ti pudno nga aramid ti amana. Darasan nyo kakadwa. Sumalog tayo tarabiyo na yan. Darasan niyo, kakadwa. Sumalog tayon. Sana bale, Don Arman. At damat kiti pagsilaw tayo alampara. Uray na sipngat. Sa bagay, matkiti. Mabit lang. At dala kaya nakatakder iti dalan tayo abumaba. Apay nga datao ditoy iti kastoy nga oras tirabi. Asino tilakay ang nakita da Don Arman. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo ita alawas na pauluan. Trahedya. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.